Ini anak aku cari-cari habis sholat maghrib, ternyata cengcreng udah istirahat lagi dia. Ya Allah, ini sehari ini tidur berapa jam, gampang banget ngoroknya. Lihat ini anakku ini. Aduh, dimana ini? Udah gak tahan dia sampai ngantuknya. Perasaan tadi tidur udah lama, udah merem lagi, gampang bener pokoknya. Cikoy, cikoy.